pensi, an dak, ha ring, kine jankari chorni penta, pinchong ponbomlo lasi Socheng nangkedo ahut ta, itum, Karbi Recho atum ta laso alongri asitin aphan ta, dak, serong jangnai kapemeji aphan, hipi biri kapemeji mate sokthe sangthe kapemeji aphan mate rat det atum sitame apran amui methun pen ringdok ringni choklem chodam longji pen, laso aminu kehang kekorji pu, ilitum, kaike parnu er ha imu, aphansi kardomji laso, lasi pini ke, Ulo Osar kapangri Himphe-e kapangri ponlo, lasi itum alongri dak Kiling alongri ta, Himphe-e kipidun lake itum kachirung tap kali, lake, ilitum alongri ta, kedo me kethak me nangji aphan itum botor kedo, kelong nangji aphan mate adon tin sitame, puru phandar ingkrung tong ke dopet nangji, laso aphansi aminu, dak hadak itum dun un-edet sitame ba dunlong, haladak itum dunlong lapen laso, kedun atum pulote haladak kahoron ilitum thek-un-longpo lapen dun un-edet sitame haladak ili pomar atum bang kurusar atum horonpo, ilitum along ringni pen ilitum choklem chodam meji aphan mate inghun arve kedokji aphan, jol inghun kedok arve kedok kapevanji aphan alanglitum botor bukan, arklipo. Laso aphrang abangke, laso kopuloma ke kechak pu abang do-etlo. Lasi non abangke Himphe-e pangri ponpo mo, laso karkliji aphanlo. Lasi laso mo karkli ahut sitame ilitum sitame badu sitame dun tame de habe atum dunchot pu kali, mekar atum sita dun tame kachini nangji do pulo tangte ilitum dun nangji lapen ilitum ajutang ateng itum Karbi customary law aron jongsi itum pangtangji pulo tangte, ilitum ajutang jongsi pithirji, ilitum alam kiji si peneji pulo tangte, lake ilitum ke kenangsot, lake ilitum pini pinchong kali, lake ha iliphi iliphu angthun pensi pini arni anta alanglitum arnam pharo anta klem ponbomlo, lasi chehoklo alanglitum aphanta, lasi alanglitum aphanta neli chorodunlo je dak Kiling alongri Tisso Habe ahem dak Vanpung along nangkedo pusitame kecho kejun amo sita alanglitum, chopon longledet tahai sitame alanglitum aphanta aning oi-epin pen diya ponpo pusi nelitum Kiling alongri, habe pen ha, rat an kedo-an pini kachetong amonit an longri isi apharman nelitum choningridunsi nelitum ta pangridunlo, neli lam la-an si ingtonkoklo. Kardom. Lo kitur arni kitur adang an aphansi kahoron pon rapet lasi ilitum ke abangke pene ilitum apharman pen le keklem chot kali. La ilitum pirthe kedo, sosu rat atum aphan apharman pen pensi ilitum klem lasi. Asim ahom parok kise punam jat man ta hai ko-an ne dak kedo ilitum la Bharat along alongri along kedo abang, 300, mane 356 ajati atum anke laso nanglongdunpetpo. Laso ajutang along abangke. Muthe hala out country atum abangke lahui abang nangchinidunde dada ajok abangsi alanglitum abangke tangka paisa nangpidunde dada sita itum Bharat alongri along abangke nangpidun sita henonelo. Moning abang Langchithing pu. Moning abangke Langchithing alongsi. Bey Kangbura he. Bey Kangbura hemsi dopon thupo lason than. Neli men Kiri Engleng lapen neli man Engleng lo, lasi itum Ronghang Rongbong Rong Arap pen. Seno neli kedo-an itum pini tarik 15 pen pini an 21 arni an itum bang 13 apin pomar seno nelitum kevang. Lasi labangso aphuthak nelitum Socheng pen kedo ahut pensi ilitum abotor sarpo, bukan sarpo, kardom kardi kethok kejir aphansi nelitum Konghe alongri, Habe Pilun pen chenglok, Umla Rong alongri, nelitum Bulu Bosar pangripon lapen Chikung Riho pangripon, laso alongsi alongri tin aphan nelitum alongri tin ta, longri phli angbong ta nelitum Himphe-e pangripon, lasi labangso pangripon Alamthe pu helo itum het puson botor bokan mera pen ni inghun kedok arve kedok puru phandar longrap pen ni aphansi itum Karbi Anglong, itum Karbi akhei aphan anta kirung pon lapen itum Karbi akhei an sining kimdet longle kimdet, chiklo arni ketur dang anta asim ahom baro jati jate krini aphan an seta labangso abotor bokan mera aphansi nelitum laso akam ha ili phuphu atum bang, Socheng beng kedo atum, harpo kangben danglok Rengbonghom kadokave pen laso an anindok recho atum danglok pen si itum laso akam keklemsi nelitum pini anta ingtonte si aningkanvang nelitum la 4 tarik 15 pen 21 an nelitum klembom. Lasi laso aphan ke nelitum thangnat kali, kachorung kali, kachorek kali, lapen pine pine akam kali, lake ilitum longri longpat kemeji aphan botor bokan inghun kedok arve dok puru phandar kelong aphansi nelitum kevang, lasi nelitum senonmi atum klem nangkok. Lake recho atum vang longle nelitum senonmi si vang nangji, lapen nanglitum along labangso atangka poisa kirung dam, laso nangkehang ke nelitum hadak recho atum along jai nangkok. Lasi nelitum aningkanvang ta nelitum ningkan suri suri tonte pin pen nelitum arnisi 4 tarik 15 pen Honibar arni pen pini Hukurbar an bete ke nelitum Ronghang Rongbong Rongrak chelele. Nelitum selam episo eso hemrit chelang longle pin pen setame nelitum labangso akam arnam program klem nangkok lapusi nelitum kevang nang. Lasi nelitum longri longpat kapanoi aphan li lapen pine rat der aphan penoi aphan kali, nelitum botor bokan pen si nelitum humri kevang. Lasi nelitum aningkanvang pini chot kapirthe longle dotik, sining longri dotik ta nelitum klem nangkok. Nelitum non kevang atum si-ak seta kedoji atum apinpo atum ta lahui klem nangkok. Lasi itum botor bokan changji aphansi nelitum alongri tin kam ani aphansi nelitum kirung kerek laso himphek-i kirung kevang. Lamthe ingtonkoklo. Kedai si. Te labangso nanglitum alongri tin labangso kahumri aputhak nanglitum autonomous council ake thik keding pen setame nanglitum tangka poisa kedam kevang laso aphuthak setame nanglitum aphan kacherapdun lapuson do ma? Lalo thik nanglitum arjulo melo, lasi nelitum kedamtang ningkan an nelitum council along pen nelitum chohang dam lapen alangtum nangpi nelitum pinpomar kedo kedam lapen hadak hemrit kehon atum aphan kecho kejun aphan hoya poisa nangpi setame chuning pen pining abang nelitum pinpomar atum ta longle lapen tuvi heta pu kiling longri ta hanglo pen nelitum la longri song angbong ta arjulo, kelongle adim ta hoitu dokok tahai lapen kelong adim ta do pulo setame ba nelitum arju horpo mo, arju ponbomlo setame nelitum ahin pen kelong dam 5000 nelitum ke bak thailo alongri tin ta. Setame kelong kelongle mane kedeng abang tong pipedetlo ne pine pusi along pen alongri kedo he. Lasi nelitum abang pute chuning pen pining ke longledetlo. Si council pen nangrap lapen mo halaso seta nelitum jongsi kedam pulote botor sarpo karkli aphan nelitum pini longri throk nelitum tarik 15 pen tarik 21 kirung kerek apoisa dorde phuphe seta council so nangrapbom.